Цӕгат Ирыстоны энергокомпаниты разамонджытӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕн дзуапп раттын. Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ фӕлхасгӕнджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕнд кӕнынц сӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлхасгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Энергетиктӕн фӕрстытӕ раттын фадат уыдзӕн се ппӕтӕн дӕр. Фыццаг ӕмбырд ацӕудзӕн Беслӕны 13 мартъийы. Ӕмбырдмӕ хи бафыссӕн ис сӕрмагонд номырмӕ гӕсгӕ, 3, 18, 34. Ӕмбырды архайдзӕн Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы регионалон филиалы разамонӕг Таболты Алыксандр ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Быгъуылты Сослан. Сӕрмагонд номырмӕ ӕрбадзургӕйӕ хъӕудзӕн раттын фарст ӕмӕ ныууадзын телефоны номыр. Ӕппӕт фарстатыл ӕмӕ курдиӕттыл энергетиктӕ бакусдзысты. Фембӕлдтытӕ кӕм ӕмӕ кӕд уыдзысты, уый цӕрджытӕн сӕ бон фенын у компанийы официалон сайты ӕмӕ ма социалон хызӕгты.